Şimdi iyice yoğuruyoruz köftemizi şöyle. Adam akıllı oluyor ve birazcık şöyle birbirine yediriyoruz. Malzemeyi hop. Asıl size göstermek istediğim şuydu. Hepsini aynı boyda nasıl yapabiliriz köftelerimizi? Kimisi bayanlar mesela veya küçük büyük yapıyor, anlayamıyorlar. Ben bunu ustamdan da öğrenmiştim. Şurada birazcık sıvı yağ var. Bunu elimize alıyoruz, şöyle ovalıyoruz. Lokmacıları gördünüz mü hiç? Lokmacılar şöyle bakın. Şöyle hop atıyoruz tabağa. Hop sık at. Hepsi aynı boyda olsun diye. Ben birkaç tane yapayım. Gerisini sonra devam ederim. Şöyle alıyoruz. Bakın. Şöyle yapın. Şöyle hop. 5 tane yaptım. Şimdi ben size bunu şekillendireceğim. Bakın hepsi aynı büyüklük. Şöyle yapıyorsunuz. 1 2 hop atıyorsunuz buraya. 1 2 hop. Hepsi aynı bir oluyor. 1 2 sıkın. Basın. Atın. Tekrar şöyle sıkın, basın, atın. Tekrar sıkın, basın, atın. Bakın hepsi aynı boy, aynı şekilde oluyor. Görüyor musunuz? Yanında da patates kızartması tabii. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun bu arada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben Zeliha Damak Tadıyla. Hoş geldiniz tekrar evime. Hayırlı akşamlar.